Beth mae cynefin yn ei olygu i chi? What does cynefin mean to you? Eich gwreiddiau, your roots. Y bobl o'ch cwmpas, the people around you. Atgofion, memories. Traddodiadau, traditions. Eich cymuned, your community. Iaith, language. Lle rydych chi'n teimlo eich bod chi'n perthyn. Where you feel you belong. Hanes, history. Dylanwad diwylliannol, cultural influences. Arogleuon, synau ac ymgylchfyd cyfarwydd, familiar smells, sounds and surroundings. Y pethau sy'n eich cysylltu ag eraill, the things that connect you with others.